Matou te maua lava wana o Yesu. Le matou te vivi o ia te oe ma matou whane ne oe lo matou utu. Wai lei sei sia tua e te tau iei le tapu ai. Only you, Father God. Only you, Lord Jesus. Oh, be lifted high. Oh, hallelujah. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. Hallelujah. We lift your name on high. Glorious God. We praise you. We praise you, Jesus. Sing that new song to him. Let's say that to the best of all. Oh, Jesus. Bless your name. Hallelujah. Jesus. Jesus. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Let your name be glorified. Let your name be exalted. Jesus. Hallelujah. Glory, hallelujah. Jesus, my Lord. We praise your name. We bless your name. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Father God. We praise you and we worship you. Hallelujah. Oh, yes, Father God. We praise you, Lord. We bless your name. We exalt you. Yes, Father God. We lay down our crowns, our intellectual, our thoughts and our understanding, but to worship you, Father God, to honor you, to praise you, and to glorify you, the Most High God, the most powerful God that we serve, from the everlasting to everlasting, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. There is no other God like you, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. We worship you.
We worship you. We honor you. Hallelujah. Japwa yoilo watu. Fa'ane ya te. He alone are worthy to be worshipped. He deserves the worship. Japwa yoilo watu. Hallelujah. Yes, Jesus. All the saints and angels before your throne, they worship you. They bow down and they give you glory. All the saints and angels, Oh yes, Jesus. they bow before your throne. All the others cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are the of it all. Oh yes, Father God. 'Cause you are the of it all. And for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. All the saints and angels, Oh yes, Father God. they bow before We bow your down and we worship you. All the elders, elders They cast their crowns and they bow their before crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. It's a taya tele miinga. It's a taya tele miinga. Ema ya te o mea uma, o mea uma o te amatu. It's a taya tele miinga. Ema ya te o mea uma, o mea uma o te amatu. It's a taya tele miinga. Ema ya te o mea uma, o mea uma o te amatu. It's a taya tele miinga. Ilo matou watu. Olumolo no fuali. Ele mapule ao mapo. Le mano ni mano ila tau olo fa pa uma lafo la tau pa. Malatu alalanga mo latu fa pe atu. E ta tau le tama ima moi na fasia. Na tu ina tu ia le vi inga. O le fa manu o le fa ne tanga. O le poto, o le oa, o le tamau ainga, o le mana ma le manus. O wai le ai lava se si tua e te tau iai wana o ai. O
O le atua leo lo mātou tapua I ai. O le atua leo lo mātou alalanga I ai. O le atua o Israelu. O le atua o Isaako ma Iakopo. O le atua o e o ananafi o le asoe o I le whaavavau. E le li liu lava oe. O oe o le atua o lo le o soifua pea. O lo e afio I le mea nei. Mātou te langona ina lo au ai mai ma mātou whaapea atu. We love you, Father God. We love you, Lord Jesus. We love you, Holy Spirit. We honor you. We honor you, Lord. E lai seisi atua mātou te whaalo alo I ai. Wana o oe. O lo mātou tupu, mo lo mātou alii, mo lo mātou whaola. O lo ua mātou avatu I ai le taulanga le nei Afiafi. You are worthy to receive it, Father God. You are worthy to be exalted on high. You are worthy to be glorified. And you are worthy to receive it. Oh yes, Father God. Oh yes, Lord Jesus. Hallelujah. Oh yes, Lord. Olo e ai pele mamalu le atu. Avi ai loa nganga tapua I hate. Olo I ai oie le mene. Hallelujah. Oh yes, Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. And I just want to speak the name of Jesus to every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Hallelujah. Shine through the shadows. Burn like fire. Oh yes, Jesus. I just wanna speak the name of Jesus Oh yes, Father God. over fear and all anxiety. To every soul captive by depression, I speak Jesus. Lift your voice. Declare that He is. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus.
God you are. We praise you and we worship you. You are the King and the Lord of all lords. You are the Master. You are the Lord and our Savior. We honor you and we praise you and we worship you. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Ekalesia mo fa fonga le tu ai lo nganga chapwa i le fia. Au ai pe i mamalu le tu. O che ngani ya to e tu sama le so so ni le nganga pa i. Ia moni lo nga lala i le mamalu le tu o fa i lo mai. Ia moni lo loto ni e na nau ia. Ia talia lo loto e moni lava i le mamalu le tu o lo ta pena ma ngai mai. Ta pena lo loto ma ta pena lo tangata. Ia faile tu e te fia ia le mamalu le. Ia faile tu e te fia vava ai le mamalu le. Ia na nau le tu e le mamalu le o mai. Hallelujah. E tele mena fai loa e maua i le mamalu le o le tu. E le mawhai e le tia Apollo mana ngā luenga o na tu le taimi o le mamalu o le tu. E ka le sia ia moni lo loto e te wala aua ia te. O le taimi le tātou te talo ai le mamalu o le tua. Ia te oile sa o le tonga e te talo ai. Whatever language you can speak, you can pray, pray now. Hallelujah. Kororo shara mama yeke sete. Ira mama yeke sete kosha. Ayara mashuara papahaka sete. Kosha marara yesete. Kororo shiara mama hakasa. Ara shiara mama hokoshata. Kororo shiara mama yere sete. Koshara mande gehete soto. Koria mahaye soto rabapa. Erere sibo kohoko shayara manda. Erere sete kosha papaye. Kororo shiara mama yere sia. Oh, yara maso. Yara sero roshana. Oh, ya mama yere resi. Kosha rabapa yeke sete. Oh, ya mande gehete sete. Oh, yara bashia mama hokoshata. Oh yes, Jesus. Mato te nau ya ilo mamalu le tua. Mato te fia vava ai lo mamalu. Mato te mana nau ya mai lo mamalu. Le tua e mawhaia le mamalu o la ufio. O le whaia mea sili sili. O mea le mawhaia le tangata. E le mawhaia le tia Apollo mana ngā ruenga. O na ngau ia lo mamalu le tua. Mato te whaatanga o e tanga lue mai. E ala ilo mamalu le tua. Mea na e whai loa le o na apostolo. We are ready to receive it. We are ready to receive it. We are ready to receive it. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Hallelujah. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a
Taulanga Fatasi Fanawa Latua. Amen. You may be seated. May God bless you one more time. Taulanga. I may love thing I learn on the Taulanga. Only to learn first time the Langanga Famalo. Taulanga look for your name, my dear Sa. Lengata umfai on fata nuinai fo fuangal tato ngaluenga maleka lesia wala ye ngalue mayaile ngango le tum famanyanga le tua ile mtapo lusu matolo tu sia Mateo mtapo fai bolusu matolo opu ya le dio Yesu na faila for sayo mala tu si mayoto ye otangata fafia popoto oto le tot fai mai fato taulanga ku mini malamiti a utu ya te otol mesili acho na taua o le mesili acho na taua o le lofa o le fa maoni mala miotonu. Jesus was saying to them, those are importance of the Lord, justice, mercy and faith. These things should have been done without neglecting them. We have to know that maayel fa samoanga botu e otol mesili memo mo le lofa fa ila taulanga ile tu wa le se lofa ya choe itelo iloina le anga le leyo le tu le nga tele fa maoni fa maoni aisa lo sila le tu le me lo fa pia ona fo ya te le nga tele fa imala mi oton ta choe o mai lo taulanga le tu le ami oton lo le fa ya fa maoni le se lofa fa pia tu ya te le Afiafi le ne fa ila taulanga ile lofa fa maoni male ami tonu lumo le atua ta talai manuia le lai fa manuia ya te oi fa manuia le tu le tonu le Afiafi. Faya malami utono no mewo ye foya on mela fa manuia le tua ya te oi tamanga le leila we kalesia matut fatu ese foya te oi te la te me faya male lofa faya male fa maoni faya male ami utono pitai on le Afiafi mangalo I matot te fu sa to rogers nei sa manuia le langi lunga la we kalesia mau fana
Manuia le lumana ilo mātou le ie. Ma le anga ilumo I mātou. E le ngata le wha moe a tai au. A mātou au na ia tau. Anga le tau langa wa oina ne ilo mātou atua. Fa ia tusa mala ua fiong. Ona o Yesu o vala ua tueni. Alang fatasi whana wale atua. Amen. Amen. Manatu le o tatu wangantu le family twina. Ole angantu o Yesu e fatonu le pol kalame alon tama. Al fisili mo ta u le Afiafi. O ta mauti no e ale alofa le o le tu. O ta langona le alofa le o le tu ya te oema. Fa me yo le alofa e tau muli muli. O le alofa e le fatua o ia. Le alofa le o le tua ia te oema. La tatu tita. O mato ia i le neva I taulo manto o tua. Mato ta pena fo ilo mato ta maa. Mato te whama maluina. Le ta pena antu o lo walo Yesu Kariso. I le taulanga na ia ta pena mo I mato. Wa mato mangalo ai. O mātou manuia ai o mātou malolo ai. Ono le taulanga lea na ia whaia to tasi mo I mātou. A mātou wangwangaia le sakalameta o le whatusa o le tino ma le toto lau fi. Whapa ia lau o whai ngā luenga. Whapa ia lau e kalesia. Whamaruia lau upo no Yesu. Amen. Manatu o lea ua fisanga I matangi le moe. Ai lili ai matau tu le solo. Le fo ua mapuatu le tosivi le faiva o le mansina. Ua tu lele le atu tu moe. Ina ua mangoto le mafua. O le ua te atu moli moli la au I whonga. O le vi inga ma le la e o le tanto o tu. Awanga tu Yesu le le vai tau o le whamle tuina. Ma le whatauluina o le polkalame aloni tama. Whai mai o ia o le tupo tupo. O le atua o atua. Awa tuua lava alona mamalu le lang. Ai a fio mai o ia e la bea I le lalang. Ma ia le moli mau o le whai evangalia ma teo i lua suma le ono alona whai upe lua. Whai mai wa auto ilo ea. To e lua aso o na whaia lea o le paseka. E tu ina antuai le tali o le tanganta e whaasa te roina. Wa auto ilo ea to e lua aso o na whaia lea o le paseka. E tu ina antuai le tali o le tanganta e whaasa te roina. Amu ia oe maa. E whai e ta ua le angasala. Ai tu ua le mamalu o lo tanto o tua I le lang. Ai fio mai e te tongi lau tau ma te tongi lau sa. Wa mai au tō turi o ia e le whanua I ke semane e te talo. O nā futoto le o ia ma whaalanga. Ma langa e whapea. Lo uta mai. A whai e ma whai o nā me esi o le neipu. Ia awane whai alo loto alo whina. Le alanga lea na langa I e sui lungo le sa tauro. Whamai ua maea, ua tau nuu, ua whaire nei moe, e kalesia. Ia tā mauti noa le tauranga lea. Ia tā whaia ma le ami o tonu. Ia tā whaia mo le tātou lonto I le tua. O ia na fua I rona soifua mo e ma. Ngā lue atu lau whai ngā luenga. A maulau whamalentunga în tā awhi mai le se tātou taria vatas. Tua
mane le fanua na futoto ai le faola se mea whaingata o le mai atu itinga o le sataro o Lotu mai i runga olona ona na tuina atu mai le alofa o ema usoe ia tao Masau Tania nele fala Eto tuli matangia elo utamae Mele ipu pe amafai abese Faya lo de Lotu lo samae ia faya lo finangalo olona ona atu Masau Tania nele fala Se asau mea fai Ile alofa wafalia mai Okorokota na faatino ailo na lofa Tatinga mapua-puanga na ia tawabea Malearanga ua taunu ua marea Olona ona na tuina atu maile alofa Masau Tania nele fala Tulaia Masau Tania nele fala Lotu mai ama whaio na be esole nei ai awane whaio no Lotu Whai mai a upo e whaatitau le nei Sauniga. Whai mai o lātou ai. O na tango leo Yesu le areto wa tofi ma whawhitai. O i avatu ma whape atu. O lau tino le nei wa tofia ma o tō. Ia o tō whaia le nei mea ia so uma. Ma whamaritunga ia so uma e tō te aie. O ia whapea i le ipu. O le ipu le nei o le whenga inga whau I lau toto. Ua whamaringi ina mo ta ngante o tō te. A wawa so uma e tō te aie le nei a reto ma whainu le nei ipu.
E whaeroa tuai le maliu o le li o Yesu. Ke toi fio mai o ia la tātou tita. Ta maua matu iai le nei vai tau. Wanga tuai no walolo matu o tua. E whaatau nuu lau polo kalame mo i mātou. Langona i mātou le nganga whaafitai. O ai e i mātou le tangata wa e manatu mai ai. Ai whaafitai lo mātou o tua. Le taulanga lea o lo walo pele o Yesu Koriso. Wa ia la vea i le lalolanga. Mātou la uwhapa ia. Le whaatusa lo tino o mawha. Mātou aia mātou i lolo mātou o tua. Ma mātou mauti noa. E anga le lei mo i mātou. Tātou talia. O mona e talia. Whaile o sau whaafitai le tua. Amen. Afiafi lo mātou o tuolvi ingai foi lava ia te oe. A wai whawapau lo wangalele ia whamaoni lava oe se ia o ngā tango mea uma. Whawhitai le taulanga na i whaia mo i mātou. Sa oni lo mātou o tua le nei Afiafi whanongolongo i lau whio. O oe le lo mātou le ie, oe whetalai. A wala o whionga lo mātou le ie. O se la mepa e mumulo mātou o tua i o mātou lotu. E malamala mai o mātou wala mātou te loa tuai oe. Ai le ngata i lelo mātou li e mātou te lata tuai lau o whio. Se o mātou langona le tātao lo loto ma lo whinangalo lo mātou tama. Le whasinoa la lo mātou soifuanga ma le ola lo mātou li. Anga leila upu le nei Afiafi lo mātou o tua. As we close to you tonight, Father, just draw us to that place so that we can hear you as your word bring forth in the name of Jesus. Draw me close to you. Sauni mo le upo le tua. Never let me go. Ola wane tu e whana lave se si mei lo loto. I lay it all down again. Taulapana o ia taula ia e o langona o manatsu malo mafaufa. To hear you say that I'm Se e langona ina lona fetala ia te ala la la desire. You are my desire. Thank you, No Father. one else will do.
no one else will do. 'Cause nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your Nothing will ever take the place of the Word of God. Just to feel the warmth of your. Because the Word of God is God Himself Help speaking me through. find a way. Help me find a way. Bring me back to you. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I Hallelujah. Le toi silingi alo mamalu tamai tono le fale nei. Lo toi lo mana ile mene. O mate watu ya te oe tamai le afiafi nei fetalai oe e falo logo la fana. Le asfe au e to matau inai o mate loto le afiafi nei tamai. Fai me finangalo ia manuia for me ave ia tama. Oh no Yesu o vala awa and everyone say amen. Ato walala mai lalo faftai. Tavele ave se pati mo tatu au foi pesil de taiao. Hallelujah. Le to fsiringi ale ia o mamalu o le tua ton wal fale. But that is what we need these days. O me leo lo sa ili mai le tua al taimil nei lana ekalesia. O le mamalu
o le whau unga le atua tātou te mo mia. Aleluia. So staimi tātou te o mai e tonu o le whale o le atua. Poto le ainga o le atua. Au inao lo sa ili ai le atua le tangata e tapua i le nganga ma le whamaoni. Ai tal tonu iai to ave leo se pati e vi iai le atua. Aleluia. Iau te to ave ia le nei e manoe. Whaatalofa ma toi whaafeilo i atua i le pa ia ma le mamalu. Sunga i whaafengai ngā lango e mai se sengo to ina ma ti a kono ma whalitua. Pa ia ma le mamalu o le kālesia i ona tupu maone. Tamo ma teini talavou se iau i pepe o le kālesia le nei. Aleluia. Toa se whaatalofa i le au na le atua le sunga ia le uli. E malfaltua ia eloi. Ave se pati mo i la ua li nei. Afiafi. Le au maua manoa whape nei. Whaftai ai nei e manoa tā ua. Umwhai e ona toi tūla i whata le atua o te loa le whaingofie. Amene. Au whaingofie mea uma ono lo iai o le anganga o le atua. Be lea mamoli ai le anganga whaftai. E o nei vai aso sauni e toi foi. Amene. A le mwhai ona utoi alu. Amene. Au iai se mea mai le anganga o le atua i tonu al tatu e kalesia le nei. La ngau te manao e whai loa ia te oe o loo wa aia pēr le mamalu o le atua i tonu al fale ma tonu o le lawa ma le kalesia le nei. E le toi fisilingia. Aleluia. Ma se tasi leo mea o lo whapenao na ngai mai le atua e sa ili le taimi le nei. O le whau unga le atua i tonu o le kalesia. Aleluia. O le fatu foi lea o le atua. Ina ia whapena lava o na tato i ai whatasi le mamalu lea. Wao te whai atu e le ai ma se au ngā o mea tato te whai ai le langona ai le mamalu o le atua. Aleluia. Au le mea tu pito le fatu o le atua. The presence of the Lord. We need that in the house of God. Aleluia. Le ala foi lea na o wavatu ai le amatanga o le pōle nei. O lo angai mai le atua e sa iri tangata e tāpua i le nganga ma le whamaoni. God is looking for the one. He's looking for a person. He's looking for each and everyone. O lo te tonu o le whale nei. O i nātou e tāpua i le nganga ma le whamaoni. Aleluia. Aisea. Langa e mo mia e le atua lo na mamalu i te tonu al fale. E mo mia e le atua le whaunga. Amene. Ina ia whapenao na tātou o mai whatasi. O lo langona ai le paia o le atua. Le mamalu o le atua. Le whaunga le atua i tonu al fale le nei. Hallelujah. And this is what we need these days. Ia le nei Afiafi au te whape antu. O te whiwha malosi a te oe, e le mata upu o le whaunga le atua. Amen. Why I give you this message tonight? Every time I enter the house of God, I can feel the presence, I can feel the glory, I can feel the anointing of God is in the house. Hallelujah. Eleo se mea e maua ngofie. E le whaingofie ona ta pena le whaunga le atua e palasi de tonu al fale. Aleluia. Ai whaingofie ona tatou maua ina ua ta pena le leilo tangata. Aleluia. E tusa ai ma le finangalo le atua. Ina ua whapenao na whataua ina ia te oe. Le mamalu ma le whaunga le atua. I lunga o lou tangata. Aleluia. So staimi tātou te tāpena i le ainga o le atua. God is looking. E pe ona tātou iei le tai le Afiafi le nei.
Esen mana yo tatu o foi pese. O tele fai tano tatala noa ia me fa vi tatu o foi pese. Hallelujah. E toi ave se pati mo tatu ti. Hallelujah. Langa final fa pe atu o le ala vai o le atua. Amen. Langa tafe mai le mamalu o le atua mai fea. E tafe mai le no foali mamalu o le atua. Amen. Lala le whanau o tātou loto, ia tātou pipi le atua, ia pipi mai le atua, ia te oe, o lo to tonu o le atua, amene. A kako wo, kako ke o, kako o mai kukongo le atua, amene. E le koe fisilingia oe, amene. Alale me ta ua lo manga o iai le atua, so se kerisiano, so se talavou, so se tangata ua whawina le atua, e ao ona mama. E ao ona whapa ia ina. Hallelujah. Ao ona whapa ia ina o tato wola mo le ali yamene. And that is where the anointing of God is going to be created. O ngai mafua mai ele fa unga le atuaisa. Ua ka penga lo tangata. Ua fa mama inga lo tangata. Ua fa pa ia inga lo tangata. E tu sai malevana au le atua ya te oe. Can you say amen? It won't matter what. Ele nga o fai pese, ele nga o fai ngā luenga ngā lulue. Amen. O kako uma. Each and everyone. Hallelujah. O kako uma. Ele sa vali maiko ingang ka penga o mai fai fe au ka penga ki a kongo ka penga. Amen. A sa oi fa pusa lau kongo nga luenga le atua. Amen. Ele ai ma se mea ka ko ke farongo inga ngale. Amen. Ngale mea ngai loa le asingi. Amen. Aya. Kako ke le whalonga inga le mamalu o le atua, pe a whape ngāunga kako le in line le mea o loa ngai mai ei le atua. Amen. A le whaku o le atua, ia mama oe le mea whainga luenga, ia pa ia oe le mea whainga luenga, ia saungia oe ta mamar ki ngā, oe saungi mo le wana aua le akua i loko wola ma le soifua. Aleluia. Aleluia. O le whaunga le atua i leo se mea maua ngofie. Aleluia. E leo i kukongo le Isaia i lima luas fumatas. Hallelujah. Hallelujah. Go out from there, do not touch anything unclean. Go out from here, purify yourself. You who carry the vessel of God, o kako uma, o lo kau ave inga ipu o le akua amende. E ao nga mama i kako o e kau ave inga ipu o le atua. Can you say amen? O kako o ave fe au o le akua. O kako o whapengao au nga kausimea o le akua amende. E ao nga mama. E ao nga whapai e inga i kako o e kau ave inga ipu o le atua. Amen. Ile mo le Peteru ao na mtaupu mo sfuma leono. Foi mo sfuma leono. Famaya awa tu sia ia pa ia oko. Awa wa ungeia e pa ia lava. Aleluia. Ele aia mangisi mea e whapengao ngā kako whaia e au ngoa ma le mamalu o le akua i kongo le whale malunga o kako lau whai ngā luenga. Amen. Hallelujah. O le aso foi, whai maia e ave seina aila na venga i lo fuata ua malana amo foi lo ua e ngausia le amo ongo lea. Whaunga. E langis kai mi kako ke o mai e mafakia makinga inga. Amen. E kau whalongolongo al fe aua le akua. Amen. Ai ei loa i e sau. O hor kanga kaulo ka penga le atua e whapenga o ngau yambo. Amen. O hangi meo lo e polongai. O hangi meo lo sai ki ai oe. Amen. Leo kau kala tuis pa ia whamaya.
E ngau ia mo asia, e si aku avenga. Lift up burdens unto Jesus. Break the yoke. Hallelujah. Ya ele ia se si o ka kou ele kofu mangi fafi kauri. Amen. We all have problems. We all facing a difficulty things in life. Hallelujah. Ai ono le atua le tātou te au na iai. Amen. E pa ia le atua mai mamalu le atua. Amen. O le mea le ao ai a te tātou o ngā kako kuwaku o kako kangaka. Amen. O le kaulanga e pa ia, o le kaulanga e malie, o le mea le ka kauai o ngā kako whaia. Amen. O le kaulanga ola le atua. Can you say amen? E leo oio skangaka I whafoi o. Amen. E o oio skangaka o le whale o le atua. E leo oio skangaka o le laulangi. Amen. Hallelujah. Tā ua le o langa wha mamaina. Tā ua le o langa wha paiaina. Ao sauni atu I tātou mo le wala awina so se tiute. So se matawhai oi te tonu le kalesia. E ka ua le ola wha paiainga. E ka ua le ola wha mamainga. Can you say amen? Ua wawai mai kākou. E leo koe le lalolangi kākou. Amen. We are sons and daughters of Jesus Christ. O kākou o ka li ima whawhinge o le atua. Amen. Hallelujah. O le fsili. O la nei me ka ua whaunga. What is the anointing means to you? Hallelujah. Mwhailango o whapeanku. O le whaunga o le a. O le mamalu ma le paia o le atua. Ave se pati e vi ia I lele. Hallelujah. O le mamalu ma le paia o le atua. Amen. Hallelujah. I le whaila unga iwa o lona whai upu e walu. Whai mai a. Ia sina sina o tau ofu e le au noa. A wā fōi e le au noa le suahau ulo ulu. Ia mamama ia whapaina ina I tātou. Ia le au noa le whaunga le atua I lunga o tātou. Lunga o kakou. Le suahau. Le suahau o le whaunga. Tau fōi a te oe a e operate lunga o le whaunga ma e au mwaia le mamalu lea ma le paia o le atua. Le ase si me siliak. Amen. A leo kako whalongo. O le whaunga I ngausia I amo. O a olo, o a whainga kā. O a meo lo ui ai lo soifua ma lo wola le kaimi ngei. O le whaunga lea le atua I ngau ia I amo ngā. Aleluia. O a papa ku ma meo papa. Papa maa magi papa ala o le soifua ma le ola. Amene. The anointing will break it. Hallelujah. Tele avenga ma mafalo ka ko ka ave le kaimi ngei. Hallelujah. Kele fika, kele whainga kā, o lo whenka ia ima, longa inga makako uma I le kaimi ngei. Hallelujah. E whamai tala tuspa ia o lefo iaso e ave sa inai lana venga I lo fua taua, malana amo I lo ua, e ngausia. Le amo ona ole whau unga le atua. Hallelujah. O le finangalo le atua. Kako ke ola manu malo. Can you say amen? Kako ke leo koe ave avenga le kaimi ngei. E leo koe polonga foi le kalesia le kaimi ngei. Can you say amen? O le kalesia le akua, o le kalesia manu malo. Ke leo koe whaia inga e ke leo koe ola I se olanga koe lalo. Can you say amen? You are winner personality. Hallelujah. Wa mai le akua le manga ma le whaunga I lungo kako ke ola mangu malo ai. Hallelujah. O Afrika, o Afrika ka o le olanga. You can break it with the power of that anointing in your life and my life. Kako ke ngausia olo ma me whainga ka o le olanga lingei.
Inga o kako mangu maloa iai. E ala le whau unga le atua I lungo I kako. Amene. Hallelujah. Ave se pati e vi iai le atua le le chaya. Hallelujah. Wha unga nga ke kale peinga olo. Wha koi lalo mangaku mawhauwhaunga. Moa mea olo kako mawhauwhau iai mea ele eise au ngā. Can you say amene? Mea olo e popole ai. Mea ke mawhauwhau iai le ao ma le po. Mea ele eise au ngā I le ola. Amene. This anointing will break it. Ngau sia le whaunga mea uma olo polonga ai le soifua ma lo kako wola. Au whanga ungaunga le atua ia kako wola mangu malo ma ia kako wola I se o langa whapa ia inga ma se o langa whama mainga. Aleluia. O lo kako iei se laro langi le whaingo fie. Aleluia. Kele o lui kaunga kele kofkofonga mwhao songa o le o langa o lo kako whea ngai le keimir ngei. Au ke kau ia ke oe ia e operate rungo le mana o le whaunga le atua nga e saua lea oe o le kangaka mangu malo. Amene. E ke le koe whawai vai. Aleluia. Ke le koe solomuli. Ke le koe whapeifo. Aleluia. E ua whamai mai alinge ia inga. Amene. Se kuianga kala wanga kala whapenga. Amene. O oe o le kangaka mangu malo. O oe o le kerisiano ua whaia oe le atua inga ia whape ngāonga kako ako akoa ia teia e whaakingo me uma mga oai le atua. Amene. E le whau unga le atua. Hallelujah. O fia matu ia te oe nisi o vaenga e whape ngāonga whailoa ai le makau kia o le nei meo le whau unga. Amene. Hallelujah. Pastepu mua e loa tu fo yo mata ye la malama mai ya te oe salamo e iwa lua. Lona fai upo e sumatasi. Hallelujah. And this is the power of the anointing. You will see enemy. Hallelujah. Ele koe kaua koe sesi ya ke o se mea la kupu. Amene. You know what is going to happen to your life and your family. Hallelujah. Leo lo au mai le salamo ta vita I nei Afiafi. Amene. Famaya. Iwa lua e loa tu foio mata ye la malama mai ya tia. Amene. E ka kala ile atua o maka fale anganga. Kango yo maka. Amene. Fai o amenga ke kilo iai. Amene. O ayanga me ke maka makai. Amene. Aya. Fai kanga yo gafa sole. O ayanga me se ke maka makai se. Aya. Ma ai le kua. Amene. Kilo ile kua. Awa ke kilo yo wa kafa. Amene. Awa ke kilo foi lo kua oi ke nu sei amene. A sau le fa unga sau ya ke oi nga wa. Sao lo wa ai le kua. Amene. Kua kulo kanga kai le kua. Amene. Kila la lo wa le melo a ngai mai ai sabili le kua. Amene. Onga folaua leo lo sa. Amene. Lungo le mamalu. Male fa unga le atua. Amene. Mau mai a oe kanga kai o. Amene mai lale. Amene. Ua ke pole iai, whai kanga le ai sau pisingi sin ngā mea. Amen. God is always be with me. Hallelujah. Aya. Hallelujah. Ngumela lua. O lau whalongo. Iwa lua sfumatas. E whalongo fo i au talinga e a mio leanga e walanga mai ya kia e ke whalongo. Aya. Wail maa ngai o mea operate lungo ngai mea o whaunga. Amen. E whalongo u kalinga. Aya. A wainga ke whalongo so o iai. Amen. Kele ka konga whalongo. So many voices. Too many leo. Amen.
Wai le lo po ai ke whalongo iai, amene. Ga e sau a maka fo ngai kausanga, amene, aonga e kua, sau o oer, ngaka mangu malo, amene. Ai le afa ngai kausanga, wa maka ngai alu kau whangongo, amene. Ai sea, wa esele me wa whalongo iai, kenu sei, amene. Hallelujah. Ai awange ngalo ia ke oe kasi le mea nga hoki ai samasongi, amene. Ai sea, se sele mea nga whalongo iai. Se sele mea nga ai ai. Hallelujah. Or kamalo e mingoi il fa unga, amene. Ao nga hoso il fa unga kamalo fa mai alu ma ave mo meu fai kokoa ua mea i rungo maunga, amene. And that's how the powerful anointing of God in this man. Hallelujah. Fasir kamalo. Fia se lau kangaka ilea. Ile au vai olea. Le au vai olea singi, amene. Aya. Ai koe pingi el kamalo malea leonga. Le aingi me kaua saei sama songi lea le leonga. Hallelujah. Ai fasir kamalo ilea le fa unga le kua kenu sei amen. Io saei el kamalo. I saw someone following him. Kako wa ingat kaya au pona Afiafi dei, amen. Ele ko yai se abango le fili e mangu malo ai kako, amen. E ke alu wa e malamalama le mea lai whakali mai lunga, amen. E ke saeia le lionga, e ke fasia le leonga o lo fili, e ke whau makia, can you say amen? Why? The anointing of God is in you. O lo e carrying al whau unga lea lea kua, amen. Aole mangai ala o le kala lea. Nga umanga pingi al kamalo leonga, amene. Ka kia leonga ai alu. Ai fo i mari kamalo wa mau le hani. Aya. O ia ki kilo mai ai le fai kau. Le ofese mea pe leonga ai fo i meu mau le hani. Amene. Ave se patse vi iai le li. Hallelujah. Ki mga whai loa ia te oile kalesia el Paul nei. If you taste the sweetness of anointing of God in your life, it's such a wonderful thing. Ye kofort swama lie o le whau unga le atua. Amen. Hallelujah. Ai wange ngalo ia te oe. E le ku mau pea le whau unga le atua. Amen. E iai le kaimea. E iai le kaimea lu ese le whau unga. Nga kupu ia samsogi. Amen. Nga nalanga lu ese le whau unga. Amen. Inga ua se sele mea ia. E ku iai le loko ka maloa. Amen. Nga le menga se. Ia orka mai ka io ai. Aya. Kamai ka i ka lila, amen. O se ka lila o kongo fale ngi, amen. Ka fa so yo ngi kamai ka i amen fa pele pele ska malo, amen. Aya. Hallelujah. O se mea wa kamu fa yaku ska malo, se me wo lelei ai fa pe nga nga ko suya lo ngonga leo malu o ka lila, amen. Aya. Wa yo ya ku ko inga magisio la foi nga luenga me la fai amene ai ko musu ai kalila amene. Yo e. Ya ele kele se picco le menga kupu amene. E ko vala au mai leo ai fafo ai filisikia amene sama songi wai fafo filisikia e ku aku sama songi runga. Kalo fai waru esele aku mal kamalo. Tenu se amen. Mai oe nge ke ua kupu se me whapenga, amene. E ke mingoi mai a ua le haile a kua, ke nu sei amene. Aisea, se sele mea ku iai lo loko. Se sele mea ke vaai ai. Se sele mea ke whalongo iai. Ia sao lau whalongo i le a kua, amene. E au mai le kua le kali o mea uma e ke mo mia, makako mo mia, amene.
Ai se lo le me ave yai o yang o fa kulea ke o amene. E ke saua awa ele ai ke du sei amene. E ke mingoi mai awa amene. Falling a light on fire. Al me mo ia wa expire. Amene ave se patia vi ai le kua. Hallelujah. Iva luas fumalua. E tupu ola le tangata mi o tonu e pei o le pama. Aleluia. E ke va aia manguia o le atua. Ai ola I lungo o le whaunga le atua e ke maka I manguia o le akua. O le au o le pama e ola I lungo o maunga. Can you say amene? E ola I le mea makangia ma whapenga o ngā savili ma leise la au e ngola ai. Au le la au lea. E alu mawalalo ngā. O ngā. E ka ofi e papa ia le au la au lea. Aleluia. Lalo winga o kala I le Afiafi nei. Lui kaunga ma fi kao le o langa ngei. Ai alo loko la walu I le atua amene. Ai whakanga inga le atua I lo wola ma lo soifua amene. Se o ha fo launga o ha makangi fuli whao. Amene o ha ki ngā o ha whainga kā. E ke le malue lue asia. O waa o lo mau I le akua kenu sei amene. O lo pipi I lo wola I le akua. Amene. Hallelujah. Ave se pati e vi ai le atua le nei tula. Hallelujah. Iva lua sfurma lua. O le arasi. Hallelujah. Pakonguinga Solomonga. Te au pufunga e kāma I la au o le arasi e fau ele malmal. Ngā o mai ele saia, amene. O ka kou Samoa, a whait whale o e sae pa, amene. Oa o pou o le whale o. A wai le makango fie se wa aipe a kuku mai whale o ngai ei ma pa, amene. Aleluia. A le la au le a whamai ngā mai e kufunga e whau le malu, amene. E le isaia le pa. A o le kulua o pō mao. Ma o mai e le au kufunga sae. O le saule vai wanga o le pō, amene. Ua sau mapipi le kingo le pō ia. Ua makuava ai aile I ila makango fie pei lava e vangisi. Amene. Lale winga o ia mea. Ae saule akua. E ke le kau whakali se e le lei kenu sei amene. E ke le whakali se e kapenga. E ke le whakali se e saungi amene. Kame siwa. E ke sau whapenga I le akua. Amene. A wainga ke whaia ngā luenga mo oe. God is ready. Hallelujah. To build your life from the old things to the new things. Ave se pati e vi ai le akua le nei Afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Umela lima. Amene. E kaulo fiku kako uma ngei po. Amene. Kao fi mai ngai me mangai ia. O he o so ina I la tau le fale o Yehova. Famaya e tupu ola I la tau I loto au le atua salamo iwa lua sfuma lima. Suma tolu, sorry. Hallelujah. E ke kupu ola. E manguia lo soifua ma lo wola I le li. Genu sei amen. E le koe fisilingia e kangaka oe. Ma le koe kau whakabilia foi oe. Amen e ngā ruenga le atua. E ke sau o oe le kangaka ua makua maukingoa. Hallelujah. We sau e ke iloa e le mea e lea ke alu iai. Ma e iloa le kau unga lo wha moe moe. Amen. You serving God with humility. Can you say amen? E ke au aunga I le kua malea. Wha moa lalo lo loko. Hallelujah. Ka koula a kofi I kofinga. Amen. Wahanu le kofinga I runga aluako I makau au fefeke a koe male ulu. Amen. Aya, whakaro whaile skaka mai sole. Se kau o mai lalo ari. Amen. Hallelujah. Se yo I lalo ari. Hallelujah. E makua
Le ai maseva ngor fa unga le kua sau e ia ko inga mea amene. E o lunga ko finga amene. E ka mai lunga lo ko finga au lo loko I lalo kenu sei amene. Ia fa mau lalo pe lo loko. Aleluia. Wa ke fa ku ia ke o le mau lalo lo loko amene sau leo le kua ke lua feo ai amene. Fe ane me ke alu ia ka ia o le kua sia your heart, humble heart. Mau lalo ka ku loko. Ese lok fa mawalunga, amen. Kele le fa mawalunga le ia ke mingai, amen. Aya ko lo le male kula ia le ko inga fa mawalunga ma loko les, amen. Aya le ai le fa ka vangan me le ku, amen. Ku sauma ka ko fa ia le ku, amen. La se me le oh praise God. Vi ia le ku, amen. Lift up the race, amen. Si ilunga kulanga o leko inga maleki a Kongo, amen. I want to run them life down. I want to fire ka life up in ngā kuwa I lalo, amen. Yeah, speak the word of life. Hallelujah. Wa le kele o lo fa pe ngā faki ngā I sia uso, amen. E umai fonga ua makua alua I lalo, amen. Hallelujah. Ave se pati e vi ia ile atua le kai au. Nei Afiafi. Iva luas fumat fa. Aho ina urisina la tau te fua mai pe lava. E malo losi malau o laola I la tau. Isi lau kaimi fa mai wo se pe wo makua wo lea o ngā. Amen. Usoe. Ale fika lai kuspa ia le Afiafi nei. Pe singa lo wao. Amen. E fa ngā oe le tua. Hallelujah. As long as fa pe ngā stay focused me o mga oe le tua ya te oe. Awa ke mafau fau lo makua ma lo ko inga ngā oe ai kenu sei amen. Awa ka wak fo ya ke o ko inga awangi fa ko inga ai oe amen. O ko finga o le kalesia amen. Ai le o ka o ko inga ngai fa ko inga ya la ia kele kai kai amen. Fa ka lo fa les ko inga amen. Kalau falau sungar ko inga, amen. It's not a real ko inga, amen. Yoi, ele ko inga, amen. Mai lo males ko inga nga, sa mo mai se uye ko inga au lear ko inga esili kulo ko inga uma, amen. Le ai. Fa kala vou fa ngo ka ko mea, amen. Le kala vou le kalesia le atua, amen. Aka ko mai fai mea le atua se fa kala vou fa nga, amen. Enjoy things that God give it to you. And that anointing will fall in the house. Work together, love each other, love one another. Can you say amen? Amen. Stay as a unity. Right. God is ready to command a blessing. Hallelujah. Ileo sikala fa vivi. Before I can feel the presence of the Lord is in the house. Hallelujah. I say the anointing. I'm talking about the anointing. The power of the presence of the Lord is in the house. Amen. Le praise and worship. Ilea kaimi malea kaimi. Ke baba ku job can you say amen. Hallelujah. Wa umar kaimi ngau ka go fai mali. Hallelujah. Wa umar kaimi foi abatui alevi. Aya. Umar kaimi abatui alevi inga amen. Wa ngabea. Amen. Speak life. Don't you ever say positive and negative to your life. Amen. Hallelujah. Amen. Ya le se so ka ko mo mia nga me amen. Ka ko uma fa pe nga mo mia
Le angai pe luma. Press on and move on. Can you say amen? Lift the standard of the anointing of God is in a house. Another level. Another dimension of God to move on. Can you say amen? Le ko yes kai mi ka ko ko fa ka mala le kai mi ngai. Sao le alu le olanga ma le langi kai mi ngai. Amen. We have to tune up and follow what God's leading us for the power of his anointing. Can you say amen? Ave se pati vi ai le tua. Hallelujah. Hallelujah. Salamo iwa lua sfulma lima. Ina ye loa ye Yehova e tonu ia o lo papa ia o leo ia te ia foi se ami o leanga. Kongu ia me fai le kua. Amen. Nai ma se mea fai le kongu e fai le tua. Nothing wrong. That God created things for you and for me and all of us. God created a mighty and a great things. Mea mangaia, mea lelei. Mea makangofie, amene. Mea oli ai mafia ai langa whanga ue ngā lulua ia keia, amene. Hallelujah. Kalesia le Afiafi nei, amene. Na wane ngalo ia te oe. Hallelujah. Ole suau e mo mia al fafowinga. Hallelujah. We need to refill the anointing of God to your life. Hallelujah. E mo mia fa unga e koi refill. Nga e kai me fa penga onga a maka onga miki ia fa unga. Can you say amen? Pe ya mo ka male ka nga top up lea suau. Nga le an walu ai per ka male le full on le suau kai mi uma maso uma amen. Exactly the same as you and me. Kako ke mo mia koi fa kumuinga ole fa unga le tua I lunga o kako. Hallelujah. Fa feng fa kumu. Ask God. Sili le kua o ia nga ke au meia lea le mamalu mat fa kong flaunga o kako soifua maleola. Hallelujah. Ele fai al poco. Ako ke le fai al malosi. Not by might, not by power, but the Spirit of the Lord. Amen. Ole nganga ole atua kako ke me fai ai me uma. Ele fare kingo nga luenga le atua, can you say amen? Kako ke le ka alo kingo. O mea le akua ea e faale nganga ave se pati e vi ai le akua. Hallelujah. E kaunga masu au. Na ngis kai mi wasu. Amene. Pakalo failes kanka mas e peo wasu lau sua uri i kaunga sui. Amene. Aya. Hallelujah. E ke sawa wasu. Amene. Whatever kaunga sui sua u. Amene. Sui the way that you talk. The way that you walk. Hallelujah. The way that you see. Hallelujah. I Lord waya ko wasu amene I and wasu ya amene. Yang saule langa mo suwa ko maisi amene. Hallelujah. I sa wasu va de capela wafi que nous say amene. Mo miel suyo suwa. Fa kan kan o kafa mo miel suyo suwa. Or kausanga nge yesu yai. 2023 is the year of oil change. Can you say amen? Amen. Or the swau sui. Masala wai mo mia se service. Hallelujah. Elenga ka vale service. Hallelujah. E service foi ga ko amen. E service lo mafofau po sa awalo mafofau amen. E service lo loco. O amai lo loko. Vai la wambio. Amen. Your character and your attitude. These things falling on male ale yakako, but all these things e ongo afa inga il fa unga le atua I kongo il fale.
if you do not keep an eye on it. Hallelujah. O le sua ueliki. Awangi whapea ke carrying on whaunga all the time. 24/7, you need to check up the oil. Check yourself. Siaki lo wolanga. Siaki au mea ngai whai. Can you say amen? Siaki lo kau whamaongi le kua pele ai. Hallelujah. Siaki lo wainga. Siaki lo whangau. Can you say amen? Nga e sau lea e whapengao nga e wala waku lea kua o loa fio mai le manga o lea kua nga ke whamanguia ia ke oe amene e ke alu e ke sau e ke whilinga lea whaunga lea kua I lunga ia ke oe. I say everything's become perfectly. Wale lei mea uma ma ako ko mea uma ilea ile sila lea tua I o kaku kangaka. Hallelujah. Sui swau. Amen. Ave se swau kuai a sui swau fo. Na nga e alu e per swau kuai nga. Amen. E ele mangongi o swau. Amen. Aya. A mai ele kua le fa unga male malu le kua. Amen. E mo mia le flow. Sau ma fa kafe. Awe ki ka fia fa unga le tua. Can you say amen? Angol mele nga fa pengao nga iloa I kongo kuspa ia le lava nga mai le akua fa mai a nga saule ma malu ma fa unga le akua fa mai le ngaka I o kakoa kapu vai amen le ngaka I fea kuli vai le ngaka I fea sulunga kiki ai nga wo inga wa au ave le se pache vi ia le akua. Hallelujah. Awake limiting a mea le akua I lo soifua maleola. Can you say amen? Let God to be God of your life. Let the presence of God flow in your life. Let the anointing will keep flowing in your life. Hallelujah. Ngo whakule ya ke oe. Ele ko yeise se whapenga lava o koe whakauanga vale ya ke oe. You know all things. You see it. You hear it. You walk it. Can you say amen? You understand it. Hallelujah. Ia ngai sau ale whakabiri aku mea uma o se ke whalongo le whekangisi o piste no le afio ka vale o se leo le lei. Amen. Aisha. Everything is complete service. Hallelujah. Whai lo wainga. Ka penga lo wainga, ka penga lo whanau. Amen. Lo angai mai le tua e whaia swinga kele. Can you say amen? Ai le ma whainga kupu e swinga. Pea whaia. Pea whai o lo liki suau o le akua amene. O iai se mea o lo whapengao nga mamai suau o le akua e le flow lo soifua ma le ola. Can you say amen? Ai a whapengao nga kupea lo wola I le ali. Whasanga sanga mai le akua ia ki oe amene. He will flow on the top of that anointing. Amen. Ka pengao nga manguia I lava lo wola ma lo soifua. Amen. Le koe kele vole o singa luenga le awaunga. Can you say amen? Ioe. That's how you know who you are. You know where you're going to go. You know where you're going to end up to. Ia se pache vi ia ile tua le nei Afiafi. Pala wina tatu au fai pese le nei Afiafi. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I have found David, my servant, with my holy oil, and I have anointed him. My hands shall be established. Also my arms shall strengthen him. Fabeat foi ante oe, trato wainga ile Afiafi nei fa malusia oe ile atua. Ma o mai ile atua le mafau fau tonu ma le ola tonu ia te oe fa tonu folau ai la usavalinga ile li. Hallelujah. Ia vea I oe stangata u fa penao na fa wau le fa unga ma le mana o le fa unga ma le paia o le atua I lunga o lo sulfua ma lo wola. E te alu e manguia la wan.
E ke sau e manguia lau sau. E ke kulai e la ngonga e ngā ka uma o lo iai le mamalu o le atua. Ai sea, o lo whapengaunga kuwaku pēa lo loko i le ali. Hallelujah. Aua ke vai fafu. Forget about the world. Don't worry about it. Just come as you are and enjoy the presence and the glory of God in your life. So oe ke enjoyinga mea le akua. Amen. Pele koe whakali foi le akua ngā ke sa aku ya ke as long as you hunger, as long as you thirsty for the things of Lord. Hallelujah. Ma sau leo le atua e whamanguia ia te oe. Ma whakongu wholau pia oe. I manguia o le atua. The enemy cannot touch you. E lelo kea oe e fili. E ke sau a whapengaunga ke mūle ali e kango o lalulangi e kango aku ia ki oe. Aisia, you carry the power of the anointing in your life. Ua e carrying le manda o wha unga le atua I lunga ia te oe. Amen. O e koe la ngonga loi maka malingi kei me pa iai le atua ia ki oe. Do you feel that? O e la ngonga kei me pa I mai iai le mamalu o le atua, you feel that? Tears coming down. Why? The Holy of God and the presence of God is coming. Hallelujah. Inga ua kakala aku lau loko. Matuwatu lau loto ia teia. Ma vea lava oe o le atali o le afine ia teia. Ia so uma o lau soifua o lau wola o pauna ia. Let's all stand. Au suina lepes. Hallelujah, hallelujah. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name. Call upon the name of the Lord and be saved. The name. Call upon the name of the Lord and be saved. Mai oe whalongo o au o le atua o le upu o le atua o le Afiafi ngei. Oe mga o e whapawinga mai mga o le manga o le whaunga. A le atua o le pōre ngei. O le upu mga o le ke sauai. And be Hallelujah. Hallelujah. You need the power of the anointing among your life. Oh, I get glory. upon the name of the Hallelujah. Lord and be Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Keep on O sa au I le praying. akua ke whaia. Keep on E ke kere praying. lema lema I o soifua malawonga. The Hallelujah. Spirit, in the Spirit. Break the yoke. Keep on praying. He will break the yoke. Keep on praying. He will break the yoke and lift up burdens. Thank you, Jesus. In the Awalawa ke Spirit. whakawa wale I manga o le whaunga le atua. Sing, Father. He will break the yoke. Father, hear me calling.
de ngalo ya te oe. E le kai mi kapungia i fai koko o le alofa kunga o le atua. There is a day, there is a time that the grace of God and that door will shut. E kai mi kapungia i fai koko o nga. Lala mele fai kai mi ngai. Kala tuspaya leisa is kai mi kako koi whakamala. There is now for you. There is no tomorrow. There is no other time for you. O ke whape aku le kalesia, it's now for you. O le kai mi ngai mo oi. Nanga kere ilo le aso mariku aso. Nanga olo nga kulai le makai o le fale. Makulai masavali yese. Amene. Kapungia le whai kokoa. E iai leo le akuiku yaku. Amene. Mai maupanga whapenga kakala le whai koa. Alonga lave. E iai upu e sau ai. E kakala le whai kokoa ma whape mai. O ese o ke le ilo o kopo pe kokio mai mai whea. Can you say amen? Kako ke le fio o iai. Dai sei si o kako e fio o iai leva. Ao kako maua le ola. Ao kako maua le bangoa. Ngā lue mangu ao. Ngā lue mangu ao. E ka le sia iai le kaimi o ma iai le pongsa. E le kaimi kako ke le koe whalongo i le leo le olo. E le aso e ngau ai le me ka vini le vaieli. Sava vali whango ngau ai e ma kukua. Vai mai ai kenge whai pesenga. Le koe la ngonga ai le leo le olo ai whai mai a. E koe whao iai le nganga i le ngai a. Le ngai au mai a. O lo kaimi ngā. O le kaimi ngai le vāo le aso ngā whanga uai se ia o le kaimi ngā hoki ai. Le vangoa ua au mai ai le kua. Sili aku le ngai ula Afiafi. E se si ere kalia le whao le kanga li nei tai. Aleluia. E se si ere kalia le whao le tanga le li o Yesu. Ave se pati e vi iai le li. Whainga soso mai luma tinale. Aleluia. Thank you, Lord. Aftai le atua ua. Tātou whai taulanga mo whai Sauniga whaatasi le Afiafi le nei. Tinao te whape atu ia te oe te leo sau se lotu. O lo e sau i le atua. O le atua foi na te whawhanga ia te oe puna o vaiola. O ani mana onga, o ani whita, o ani tinga, o ani mawhatianga. The answer is Jesus Christ. O le tali o Yesu me uma. Hallelujah. La mwhaio na e whade tai mai le titalo le nei. Tato uma foi. Awa vea li tinale nei. Masuli o le ainga o le atua i le pole nei. Le atua le tama. Wo tu i o luma i le Afiafi le nei. Wo whalongo i la upu. E le ai seisi o te ola ai. Wa na o oe lo ua tua. O mea uma sa o ui ai. O vai vainga ma whale e tonu o le olanga. Le atua o te whape atu. O le sa tauro o le li o Yesu. O la ngona i le manu malo. O le Afiafi le nei. E whama ua lalo lo loto. O anga sala uma no whaia. O le pole nei. O te whape atu ai. Yesu lo wali. Ia e talia mai au. E peo no talia oe. A vea oe mali. Ma whaola i lo nei o langa. I le suafa o Yesu. Amene. Ave se pati e vi ai le atua le dei po. Le atua. O talo e whamanuia le tinale nei. O ani mana o ngalilo lo na loto tamanga lua oe le mea lilo.
Fai loa ia te ia lou le lei ma lo matango fie. E lona soifua ma lo naola. A vea foi le nei afiafi ma afiafi o se afiafi e mana tu natu ia o ia yaso lona soifua. E le ngalo oe i le atua i le pole nei. Famai tala tu spai o le ngutu e tau tino ai ma le loto ea e tali tonu ai e o mai ai le ola. Wa e ola i lo fatu atua. Wa mea uma wa e mafau ma mana tu natu ia i le afiafi nei. The life of God will bring inside you. Aveleo se pati evi ia i le atua. May God bless you. Hallelujah, hallelujah. Au tato ia i le afiafi nei. Au e ke kaukau mai e te ule mea ngai sauai. Amen. You don't have to tell me why you stand over here. Au suina al pesere nei. Amen. El tatu au. Ai si ia turo lima i le atua. Ka waku le mea ngai sauai pōne. Fai atu sautala ia teia. Hallelujah. Kalango aku lo loko ia te. Au e ke kau fai pea mai a ke wa mla lea. Kau i le atua. Fai oi le atua. Hear me calling. Oh yes. In your name. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus, hear me calling. In your name. Sing, Father. Father, hear me calling. In your name. Oh, yes. Hallelujah. Jesus, hear me calling. In your name. Answer Hallelujah. me. Ia toa au ia te ia le atua. Au tu lai lau whanau iau luma le pōre nei. Nei se me lilo lau si le whangahati le atua i o latou loto. Au te whape atu o e lava o le atua i te tali mana onga o lau whanau. O a mea na latou tutulai i o luma ni mana onga lilo. A inga ma whanau ma le tangata lava ia le afiafire nei. O te whape atu le atua, you are the answer of everything. Hallelujah, tamai le pole nei, whamanuia i lo wainga. Whamanuia i la tau tamai. E tali mana onga o i la tau, oi se tasi o mai le fiafire nei. O te whape atu le swapa o Yesu. E matua sai saianga luenga whalawe lave. E nganga o mai i lunga i a te i la tau. Ai a whau au lau whamalo longa tamai. Bless them all. Hallelujah, whamanuia i a te i la tau. Masengo tō ina, au auna le tuai. Le afiafi nei mo lato whaletua. Se oi pepero e kalesia. Ia whau au no wanga le leitama. Hallelujah. Hallelujah. Bless them. Bless them. Bless them. Bless them. Hear me calling. Bless them all, Lord. In your name. Jesus, Jesus, hear me calling. In your name. Singing, Father, Father, hear me calling. In your name. Jesus, Jesus, hear me calling. In your name. Answer me, answer me. Aveleo se pati e via i le tua le lei afiafi. Hallelujah. Toi patele e sa pati le afiafi le lei. Hallelujah. Mai alama le via o le tua. Via o le tua le afiafi le lei. Hallelujah. Hallelujah. Toi sui le tato pese le afiafi le lei. Hallelujah. Fatalofa se ao yo waptaf. Hallelujah. E fai le ia i famuia le tua ia te oe. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tato saunge fai. Hallelujah. Tato tangata man malo. Hallelujah. Man malo ya ime uma. Amayo pule male manat
Ona oi ke viso o macho patile ya te ole le ya ya te ole la mami ya macho ole le ya te tamale ole nga sa o la ke viso wa la ole macho tal ala fatasi fana ole ole ne tuas amen famulu ono ao tasi lu tolu to God be the glory forever and ever amen one more time 1 2 3 to God be the glory forever and ever.